Cuando la familia Ortega decidió abandonar la ciudad, no huían de nada sobrenatural. Huían del ruido, del humo, del estrés que lentamente les estaba consumiendo la vida. Daniel Ortega, ingeniero civil, su esposa Mariana, diseñadora gráfica, y su pequeño hijo Tomás, de apenas 6 años, habían trabajado durante 5 años para construir la casa de sus sueños en las afueras de la ciudad. No era una compra improvisada, Daniel mismo había diseñado los planos. El terreno estaba en un claro rodeado de bosque espeso. No había vecinos a menos de 2 kilómetros. El aire era fresco. El silencio era profundo. Demasiado profundo. Al principio, ese silencio era su mayor tesoro. Después, se convertiría en su peor enemigo. La casa era moderna, de grandes ventanales que daban hacia el bosque. Madera clara, techos altos, pisos que crujían apenas bajo el peso de los pasos. De noche, la luna iluminaba los árboles como si miles de sombras se balancearan lentamente. El primer mes fue perfecto. Tomás jugaba en el jardín. Mariana trabajaba desde casa. Daniel se desplazaba a la ciudad cada mañana, aunque pronto planeaba hacerlo remoto. Pero fue Tomás quien vio algo primero. «Papá, ¿por qué el hombre alto no entra?» Daniel sonrió. «¿Qué hombre, campeón?» «El que está entre los árboles. Siempre está ahí cuando oscurece». Pensaron que era imaginación. Los niños inventan amigos invisibles. Hasta que Mariana comenzó a notar algo. Las herramientas del garaje cambiaban de lugar. Los libros aparecían abiertos en páginas que no había leído. Una noche, mientras lavaba los platos, sintió una mirada. Miró por la ventana. El bosque estaba oscuro, pero entre los árboles parecía haber una silueta más negra que la propia oscuridad. Y no se movía con el viento. Los sonidos comenzaron en la tercera semana. Golpes suaves en las paredes exteriores. Como si alguien caminara alrededor de la casa. Una noche, Daniel salió con una linterna. No encontró huellas. Pero el aire se sentía distinto. Más frío. Más denso. Al día siguiente, Tomás despertó llorando. «Mamá, la señora del pasillo me dijo que no debía estar aquí». «¿Qué señora?» «La que no tiene ojos». Mariana sintió un escalofrío que le recorrió la espalda. Esa misma noche, las luces comenzaron a parpadear. No era falla eléctrica. Daniel revisó todo. Estaba perfecto. Pero los parpadeos parecían sincronizarse con algo. Como una respiración. Encendido. Apagado. Encendido. Apagado. Los objetos comenzaron a moverse con mayor frecuencia. Las puertas se cerraban solas. Las ventanas aparecían abiertas por la mañana. Un día, Daniel encontró todas las fotografías familiares colocadas boca abajo. Sin explicación. Mariana comenzó a sufrir pesadillas constantes, figuras sin rostro paradas al pie de la cama, susurrando palabras incomprensibles. Una madrugada despertó paralizada. Había alguien sentado sobre su pecho. No podía verlo claramente, pero sentía el peso. Y un aliento helado sobre su cara. Cuando pudo gritar, Daniel se despertó sobresaltado. Las marcas en el cuello de Mariana aparecieron al amanecer, moretones oscuros, como dedos demasiado largos. Fue una tarde lluviosa. Daniel estaba en la ciudad.
Tomás jugaba en su habitación. Mariana escuchó pasos en el segundo piso. Pensó que era su hijo. Subió. El pasillo estaba oscuro. Y al final, la puerta del cuarto matrimonial se cerró de golpe. Cuando intentó abrirla, algo la empujó hacia atrás. Sintió que manos invisibles la levantaban del suelo. Golpes contra la pared. Arañazos. Algo la arrastró por el piso. Tomás escuchó los gritos. Cuando Daniel llegó, la encontró inconsciente en el pasillo, con cortes profundos en brazos y espalda. No eran rasguños comunes. Parecían hechos por uñas demasiado largas. En el hospital, Mariana murmuraba una frase repetida. Nos quieren fuera, pero no nos dejarán ir. Vendieron la casa en semanas. No explicaron nada. Se mudaron a un apartamento en la ciudad. Pensaron que todo terminaría. La primera noche en el nuevo hogar, Tomás despertó. Papá, el hombre alto encontró nuestra casa otra vez. Daniel sintió que la sangre se le congelaba. Las luces del apartamento comenzaron a parpadear. El televisor se encendió solo. En la pantalla, una figura oscura se distinguía detrás de ellos. Pero al voltear, no había nadie. Comprendieron algo aterrador. No era el lugar. Eran ellos. Las entidades no protegían el terreno. Habían marcado a la familia. Las apariciones se intensificaron. Sombras en las paredes. Arañazos nuevos cada mañana. Susurros en los oídos mientras intentaban dormir. Daniel comenzó a ver figuras de pie en las esquinas de su oficina. Mariana dejó de dormir. Tomás hablaba con alguien que llamaba la señora del bosque. Un día, encontraron una marca grabada en la pared del apartamento. El mismo símbolo que Daniel había visto tallado en un árbol cercano a la casa original, pero al que no le dio importancia. Nunca debieron construir allí. El claro no estaba vacío. Ellos invadieron algo antiguo. Buscaron ayuda espiritual. Un sacerdote visitó el apartamento. Mientras rezaba, las ventanas estallaron hacia adentro. El hombre alto apareció detrás del sacerdote. Solo Daniel lo vio. Demasiado alto. Demasiado delgado. Con extremidades que parecían extenderse más allá de lo humano. Esa noche, el sacerdote se negó a volver. Eso no es un espíritu común, dijo antes de irse. No pertenece a nuestra comprensión. Comenzaron los ataques físicos a Daniel. Empujones. Asfixia mientras dormía. Golpes invisibles. Un día, Tomás desapareció por 20 minutos dentro del apartamento. Lo encontraron dentro del closet, en estado de shock. Me dijeron que pronto estaremos juntos en el bosque otra vez. Las entidades no querían expulsarlos. Querían poseerlos. Llevarlos. Decidieron mudarse nuevamente. A otra ciudad. A cientos de kilómetros. Pero en la carretera, mientras conducían, Daniel vio entre los árboles del camino la misma figura. Corriendo. Siguiéndolos. A la misma velocidad del auto. Mariana comenzó a sangrar por la nariz sin razón. Tomás gritó. Ya vienen. El coche perdió el control. La última imagen antes del impacto fue la figura extendiendo una sombra gigantesca sobre el vehículo. El accidente fue reportado como pérdida de control en carretera mojada.
pero los paramédicos notaron algo extraño. Las marcas en el cuerpo de Mariana no correspondían al choque. Eran antiguas y nuevas. Y en el bosque cercano al lugar del accidente, un árbol tenía grabado el mismo símbolo. Los cuerpos fueron trasladados a la ciudad. La noche antes del funeral, el vigilante del depósito juró ver sombras moviéndose dentro de las bolsas. Y escuchó algo, como respiraciones sincronizadas. Encendido. Apagado. Encendido. Apagado. Como luces que parpadean. Como si algo aún estuviera allí. Esperando. A veces creemos que huimos de un lugar. Pero hay lugares que no se quedan atrás. Hay territorios que no pertenecen a los vivos. Y cuando los invades, no buscan expulsarte. Te reclaman. Y cuando finalmente entiendes que no era la casa, ni el bosque, ni el claro, ya es demasiado tarde. Porque aquello que despertaste, ahora camina contigo. Siempre. Si te ha gustado este video, agradecería mucho te suscribas a este canal. Des like y compartas este video, así me ayudarás a seguir adelante. De antemano, muchas gracias por tu apoyo.